umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Nchumerelia Ndizi TV ne mambie ndengi ya bwakire buya andonsi ase ototengerete nigo twabetu guchaka bene omoroberio bw'ENSAKIA lituko nelieti chigatato omotienyi noyo gatato omwaka wechirubere nemerongo ebere nainye andonsi ase ototengerete mwanchumuri Ndizi TV ninde no kwegenanga kwabere guchaka emambi ya obiya andonsi ase ototengera totebinga bono kikwegulenga eTV ya Ndizi TV twabere tokobeka omoroberi bw'ENSAKIA embeo manyanga lituko lyabere gochaka bene buka chaka kuyaligania elinde ochake ekibago kielituko literane nkoro kwa Job MAANGI Nigeria nengoro kwa FRIDAH KERUBO ne mambingi yenye saa twancheire nende tokomera na aso moroberi bw'ENSAKIA bono mambia elinde tokomanye aliagendete gokorekana asorgongo rwa Gusii na baigo asense ya Kenya engima beke gimo mwanchu muri elia togokwariga ni bene elinde tobetogosanga asobwa make togokwenyirenga nabako gendra gutura babere batatu basoe asumurubile bw'ENSAKIA bono mambia tobwete sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News iretere na FRIDAH KERUBO nilio kaneke bana chibi channel yogidi agokira story asinchire ya benenere Abigael Nyanchama bwakire buya FRIDAH abakire buya Job na kiuboge tsiritsolero na abokire buya ndochinga embeo nige kunya kugusa isika iga buya mburate nyirire tibuni narete botambe engane akorokinga lituko lyabere uchaka bene yes mwanchumwero Ndizi TV boyigana bakwanda gosanga na intwe andonsi sokoto tengera ime county ya Kisii bali bubasi ensemo yabonchari bumachoge chache bumachoge borabu ensemo enyalibari chache nyalibari masaba sao tumugirango kitutu chache nauto kitutu chache south tokwenda ase county ya Nyamira kitutu masaba borabu north mugirango west mugirango na boigo chinsemo chire ime yese yaitwa Kenya ichubage kaine orogongo rwa Gusii boigo balibare ase chinse cha mache ngumbu ntoliko batiga isiko togo chakera omoshabike icho namba eyemo Kennedy Gisemba yes njema tenga chinse mo chiri chia Michael bona limukale korwa ase kibago mokwenda ase chinka chino ase kolente kubaliania ase omoroberi bw'ENSAKIA ime ya Kenya na libono bogokia boka so ime omoroberi bw'ENSAKIA na mokwenda utobwatia wetera ase nchira yo mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News wetera ase namba ito ya 0792192834 byake gimo manchu muri nimetengana manga bereka gokorekana kirali tukeri gali ya Jumatano toko batoko kumanya igoro yechisemi asentunda ya gatatu animetenga job lero nwero berete boikira nugo kwanera mangana yechisemi akorende job igentongere naro lekya bereke gotaraso mutandao nga amatuka ya igago chako mwako igabana bange anigo babere bagosiri ubugima bwabo ase chiskuru atimeteninge kare gokorekana ase chiskuru ekorokia bwango igatwaroche ase skuru eri ya Joy Gardens ase okubaro kwabetoko gokorekana bene no mubali oli bwe serikali ekero abayiboli bachite kwenda ase skuru eri omwana oli o grade 8 actually wakanyaranga obereka gusiri obugima bwa yakolende nga nonyamanyinga tarorokaini babatanganika gwete kurwa ase building igoro kolenda bayiboli bae niko bae kiringa manyinga tayarrokanete ayonto kyalengo rono bobimbe iga sobosio akendo kubarokero kwe gwakorekanete nga kwa negetinga style ne raitire talinga noko gwoko abuna aba director bechi school echibagote bakolenda aba
aborokia bali bali chisukuru gali umete ntwatebanga chinsa chinyinge okonyoranga aborokia nabo bari na abana baita chisukuru igo tigaba baire buna abana baito nende kere gento kiakorekane twarire abande bakugwa kurwase basi akwa ungu mwana ni gari gociomeria kerore kurende kweboli ndete yo kubolenda se basi gari anda abande batuka baitaniri na sobo umwana utoka gasireti obugima bwaye kurenda asasireti se basi yaboneta komo drop tiororo yes inengana yabere kogendra sama tukwa mange talige korege changani abana abange babere bagusiria amagimabo ase chisukuru engana ereyo wichane kigimiki agiro maetekero muiboli akoiro mwana ase sukuru nigo abwato gosemeria nga omoro kioria atigero mwana nigo arabiga kumulinda asenchira engikera no hasigo nakonyoranga aborokia na bakonyoranga bakuguli bagali abene yokone kinga babere bakolinda abana aseigo nebwenerete aborokia bwo bane kinga nkolinda bale abana aba ase chinchira chingiya nabo gotari aborokia boka no ene chintereba chiri no ena balindi besukuru no embali bakoruga bonsi mbabwate libagali abene namboigo mbaire lijukumu eliyo kwene kinga abana mbuya bale chinga kichionsi aseigo ningana ebwenderete tutwalenga okubwaterana egati ababwatani bonsi kwene kinga omwana oyo kabuka chinsa chia mambi asagenda maetekera kubuke mambi tuli mwalimu akumeli tangani chisukuru nyingo ne watchman kubuki abana bose banyoranga ematro ni kubuki abana ekera bokire aende kerasime ekerasime no akomero mworokia gakuru kerasime oenda bose nukunyura ngoli yaye likairo lyabo chinsa chia mambi oyino oliyo kuruga asisukuru akomera chinsa chia mugaso abantu abareme esukuru eli tigababe bakubwate nabo yokwene kinga ngo bari maiso linde kwene kinga abana aba nkolendo bale asenchera engia nigo kero moibuli yakoeto omwana oye manyanga na kwegenete na igenete skuru na akwere bolinga inki atarairero morke go ya se skuru ingao ocholire skuru ile ngaigo neli bagali abena akoete ngo choro ocholire skuru yo twaliro kwegena nganobe go kumulindira omwana ole iga abarokia bo spinimete sai mwabere mokwero beria abande mete mwabere mugwekera na se skuru mbaroro moero beriti mugendete nga moikera na preps ya mambi mete preps nalie amasomo baba de baba so anali chinga kibunechi abalende kiro mwana nabo atachinza chiaye chisemi chigoso mbale barobu banaletenga botuko kakobera kirasime amenda chinsanke kare kirasime tenga ogo extend to karukiro extend mbale konyoanga chisemi chigoso mbale chinsa chimambi bakuboka igokiro mwana nabo atachinga kichiaye chisemi chiko chigosobia mbale baba tabanga ekemambio mete nalio bongo bole fresh tora umirana na mangana mangi yona lichisemi chigoso nakyo koreranga aworokia bange bakorwanirira actually ekemambia okonyaranga bakominyokaninga tikatoikere ekemambie at least tobeto ko bwaterana elinda aborokia baito banyole chisemi go bali mwabere mo gwikirana sti skuru anokubole waito emambie ya lero nga amobe muko bwaterana mwene kinga obulindi bwa bana sichi skuru no buyabole boigo FRIDAH enganende ntete kunyolia aborokia na boigo abaiboli mabwenderete kwene kinga ngosemi bara abana babo na boigo kubasomya igore chinchira boigo chukwerenda ekiagera tobeto koranga nigo abana bando konyoranga asengencho batorokere iribuya okonyoranga bakonyoranga babere bagosono enase asali bagocha bakopari asukuru chinsemo chichibekire nsemo chikurukunga chi swimming pool baba bagosiria amagimabo gwetera asenchira engabuni yose yone bwenete boigo abana borokererwenga kero skuru basi ya wekiria saya into wento koranao ugutara ngora ende gochi nkatalinga ocha kopera paro nyole usone pikipiki ya wakire asigo boiga abana abambo bwenete korokererwa na boigo abana baireli bagali abene kwerenda kigima eberende kigima mbanyoranga babiri bakwenyora ase atariagia naro china ndeti meteo sejobo ngwaro cha so mutandao magiga ya abana koirana korwa so mutimo komokeigo actually naro chi umoro kiwa of form 1 ani gakare gutumikwa bobe na aboro kiwa bande anena soko bugoli enyasore go chi skuru mati bali babate ngami ekerole form 1 osekerole mono tuligo chigwasa chigo bana babatenga bona etobugole actually asonera nirie nyasora sekenyansa ngware ukagira nga gose mwana form 1 otwaliro bumanyi wekira go chaka gosonera nigwa enyasore eri
kolinda kini aboroke ni metinga lirio bana bakoirana mbatingeti oboleni kabisa oika bachekinga enya sole ngo soira se school actually bakaba bakoyenali nandi no kubole to kubolinga no na abaiboli ekero umwana ogachirenga kora manyango nga chimbwa nchiroro rachita kaigeriwe school gali kora muchunguza ngo okoranga umwana oye tabia fani ya chakire koba taka kotogonyirera akali kokotogonyera kora muchunguza ngia kali gutumika kune koro kyuwichani kegima kolende no ninche nkorande ense moyende oyo bwatete esimilia chakore kodi umwana uli ndoche nga talige koro kyalenge kia mate enganende ekero kwanyara umwana kabwata mamocho endo bwene to korankelinga ngakitoko mokonya abe kagonjulia kune endo nabereke nkwe orokerelia anene mono kurwa ase abantu abange bali asuburai bate banga kikwanyolira umuntu na mamocho ayogocha komosoera no na kwera bolinga ngakinko mokonya mate abantu bali konyaranga bari batete gosoki gyoka asigo umwana oli no nyanga na rochinga ekekoro kiryo kumubwata nesimi nchendo chinga nkialenge kia kigima no nyanga kero umwana atokire na mamocho nebwenderete twene kinga twabeire tokomo rigichinchira chokomokonya yakegima umwanchi umuligereria ndochenga ebiro bitombi gaseine kuminyoka kegima nende na manga agendete gokorekana kerongo manyigwanga ase ensemeli ya Nyamira no tugochakira rero umugavana nabete kagwikira na bosibwe kigambiro yes tukuligoro ni gomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati abete kagwikira na bosio bwe kigambiro imaiga yokurwa kugochika no monachi ebina we kigambiro gekuyana amangana alengete chindemero mugo kamau ase omo governor county ya Kisii abete kagwikira na bosio kigambiro kuiranelia amamocho abete kagoserwa anamono ase county ya Kisii ya rekomochigwa ase otaiwera ekigambiro ase kulinde twachinga nigo abete kagwikira na bosio kigambiro na kuiranelia egati ya mamocho abekire na boigo omonachi ebina we county ya Nyamira ase koti erengete chindemero abete kurugo chika buna tigaba gavana be county ya Kisii na we county Nyamira baboikaransa na kwigwana na inse ya matuko emerongevere nemo erinde kuligianga nchirakie baraye bakugayana engane yabere koleta obotutukanu ase county ya Nyamira na we county ya Kisii ensemo yorobeberolia ruakeroka tengo rango na raliaya abeteka koba ase koti enene ya Nyamira. The court orders that the two governors of Kisii and Nyamira respectively meet within the next 21 days to discuss how to maintain, not to restore because the order is already there, to maintain order and rule of law at Keroka town. In the meantime, also, the two county commanders to also meet and agree on a formula to be applied to offer security to the traders at Keroka town. The respective revenue collectors to also continue collecting revenue on their respective jurisdiction. Wazee, me I'm talking to you, senior council, sober up your people. Also sit down with your leaders, agree. You see, you agree on the best way to help the people of Keroka. Keroka is a very, very pivotal trading center of the Gusii community. Very, very important. So let's not have chaos there. And let's not have a situation where the national government will have to intervene. I told you if I had the powers, I would remove the boundary and merge the two counties.
But some people lose their jobs. And that's not the best. I'm forced to say you are lucky as a community. You have 2 counties. Whereas there are some communities which do not have a county at all. So to maintain that and to be grateful for that, let's remain united as we've always been. I love the Kisii people. And one of the things I love about them is their unity. And I do not want to get in the middle of you people. Nitaachwa katika, kwa kikwetu tunasema ukiwaingilia watu ambao wanapendana utaachwa hapo katikati. Mwanchumurelia Ndizi TV ayunaro abete ase kigambero kya Nyamira ase bwegotowe tokoranga maiga y'omugavana bwe county ya Kisii wekerana abosio bwe kigambero kya Nyamira nigo abete gagochokana na chinsemo ao anene mono ase abete gagweta ase omochie bwe town ya Nyamira nabo gusanga nabamenyi boyo goenda bosio na wekerana ase abisi chie kyama kya ODM ime yomochi Nyamira naboigo kulika egetabu ase kagusanga nabamenyi be county ya Nyamira abete gakorwa eirabuna na chikwene kinga obere gakubwaterana nabari ba Nyamira kwene kinga Nyamira yaberege kwegwa university ase boigo abete gakoralia obomo ase abagusi na kwene kinga nonyanga kandrete kwena na amabuli naboigo gusira county ya Kisii omunyamira boigo no mugusi nabega kwene kinga boigo obere gakubasira chinse mo linde kwene kinga obera koleta egesaku kyomugusi amo tigango turarango naralia ya omugavana bwe county ya Kisii Simbarati abete gagosanga nabamenyi banyamira ekero alenge ensemeyo lituko lya igoro amangana ya university ntotagete na Nyamira nere kine university kewo chagaiga Nyamira yakorere ntoke ya kine ige campus Ndotage tusugume tore tubole mheshimiwa president tore asugume tonyole university gaiga mo wanja boyo abantu amintu ntete bengo kora inche buno mwana chama vice chairman ya ODM nkome kitole shua twarosie kiama baba ngogenda reyu lakini totete kakogenda atotigere na ntoko bokonga we are determined to make sure the country moves forward. Despite all other difficulties, we'll make sure our counties, especially Kisii and Nyamira, we are at the forefront. Again, also we are equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Kisii and Gusii land to be at the helm of leadership of this country. We had one of our own, Mheshimiwa Matiang'i. I know he'll come at the right time. We will be with him. We have other leaders who will join the race for 2027. And we are determined to make sure the leadership of this country, one day, one time, the leadership of Kisii na botokorano enense ya uyunore mugavana we county ya Kisii ime ye county ya Nyamira ase abeta wikirana ase kigambiro karuguchika amatuko emerongevere nemo bayibaye karansa na kugayana enkyo rabe kwanera inganeye igoro yoko nacho kulitangani we kigambiro amatuko emerongevere nemo bayiba kugamba actually tiganda teba kwansa nege tambo kirekia omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati abete kako imukia aso kuigwera ogochika gwe kigambero akaba kagwikira na gari na ndo kuna chokuno kuya actually ekiageranga nigo baetwe chingaki chibwenerete abaikaranse batwaro kuigwana like kigambero kyali chikona changa bono niga twabana chiri ya baire a directive abono ya baire libaga ababe bakuigwana abagiu bangwisanane lakini at the end of the day baigwane nga kyumuchokeroka
okoba mate gento kyabere kongokia asengincho nabere nkobwatia enganeye ere asekigambiro igoro yomochie okeroka nigo omunachi ebine oyo mugo kamao goetera asobo ngaini bwaye atemire kuri gichinchira torabe tokoreta abantaba amo talinga igwatokire na amamocho tigabonero rugetambuko rugeri chiko wa kwe fine ngabuneye tebe na umonda wa kwe fine korende ntoranyora engana erabe koletanga noko kora obubisa bwabere igoro yenti ensemu ya keroka asigo ndochinga no nuko na choko asata bete ga waka monto fine asata bete ga gotebanga ninu mubwata amamocho ninu mwete mukalete chibura buru asensemu ya keroka bono wika mwaka ne chibesinga bunechi nengana erenkiya asakuru gochikanga abarayaba mwangire koigwa komerana lakini nabe nkoru gochika koru asike gambero tigamumerane mwamugo sanga ikyagerto beto kubatenga umerana gamba mwangire ono ntune kigambero ikaransanse mugambe actually kwanza ari gochagwa kwe fine nari yare comment ububisa zaidi akwa ari gochakora nandi chibura goru chindi chaine kirigwe nandi gitambo kirekiga omugavana arati mugeti akaratara se county ya Nyamira nanchi no kubolie kwane no mugavana nyalibonera achara tari county ya Kisii by the way bono nawe bwendrete igo ikyagerno no munachibina abete omugavana we county ya abose omugavana we county ya Kisii abete gagotebwa liri balenge aseke gambero no munachibina nga nabo yense melianya mirayunga onye ndokona oko abwatokubwa tango no robebero liro ime county ya Nyamira na Kisii ariko rusia tobe county yem asengenjo nigo toraba Gusii by the ntunaba Gusii tore koru asige sakwekemo nandi ntubwena rete tubatwanya goitane tubwenete nga tubwatera ne buno mo Gusii na hingo bolinga governor nere nyalibo tangara atali county nandi ngakete nga onye mbago chikuonjera atikaba tuarege ikarabono bache Kisii abatwarege ikaro kyabene bakwanira ne ime county ya Kisii kyagara governor igona igete Nyamira mbago chana aro no Kisii banyu no ene kawa bago kwana manganayo boigo mugavana we county ya Nyamira na beta wikirana ase county ya Kisii kero balenge babwatoge ikaro gia UPA kero maitenga UPA ne kiama kibwate boigo abara igoro ase county ya Kisii agaikirana bakatwaro moyega ni maitenga abantu ngimo kolera moyega ino ime county ya Kisii mubwate Nyamira yaya ni gachete boigo goikirana kyagara Nyamira na Kisii tunabantaba na boigo ligiringa no ina barai umuriki omonene bwe kyame kini hakuru county ya Kisii bagaka omo MCA we ward ya ngaye gabona Masige West was East Masige West asiko UPA ni bwatabara ikuru Nyamira na boigo ni bwatabara ikuru Kisii ODM ni bwatabara ikuru wa Kisii na biga tora Nyamira asiko twins nabantabamo kulende na boigo na China nechi bagi na mabuli China tumedio sago chakoya na ende county ya Nyamira osebono nyalibonero gochago print ya mabuli aye nechi bagi na era ne se county lakini ndochenga simba munya basomia le nyalibe bintu bikebike ate tamwegeringa ngaki county ya Nyamira komesa igonga ketenga kitambi miake yetanera okonyaranga moise gotoikeraga iga Kisii bono mate ngotenga talinga Nyamira mate nduturi kukwana ntwa magendre gagenda tukwana chinkwana ntubwati nkwana nchibucheti oranyorenga Kisii ngukwana muri lakini rende amagendero nturamanyanga ngukira ni muri tokukwana ebintu biri bikororokana ndogwe soke bose tukwana egintu gitaroshikaini onye ne para tu agachi lazima tote yabantu ngachi bese chino konye mugwakane bango chiagachire pare bono nyaliba chakire ngaki abamenyi be county ya Nyamira bakomanya ebintu byakorekanira nyalibo takireti nyalibongora kwa nale neli atali maete kero murai nabwate njira yaye akoba gawo kwana taje kierere ndubwata abantu banarete gukwana ndubwata abantu barakino nabisi maiga ime Ndizi TV ndubwata abantu ekero baikira ni robisi nkumanyole ngakurugeita no bare kurende mbaro konyoranga torobisi lakini tokomanya ntoro sentoyo lakini emeremo
igegendrete gokoreka kigima yes ase igokorende egento kingencho nkelinga tigabono abaraya babonse ababikaransamu toenda noena asumura ibwenso notenga egesa kukyomoguze gento nanchete simbara tetetenga no ematiangi na chache nga nimbwa to gosemelinga chiga gijigo jabaika na chaga gawekera na ime yorogongorwa Gusii tenga nimbwa to kwege na buna omugusiri tukelimo na chaga vegako gamba ensi ya Kenya igo negento tukwa to kwege nanga omugusii kitora chamo na batokwane kinga twabeire tugutwara ekiare asense cyo Kenya twarira barai bago toko boko bago tanga omugusii nabwateri bagali okugamba lakini gento gikubaita no kungusana na igoro y'ebinte bikebike onye ndiri banja bagwaterane ngorore bune gesako kyo moikoyo baido yaso moikoyo ari ni gakwegerera moikoyo mwabo onye twari go adapt injireria abaikoyo bagokora ibintu byabo ngakeratanga ni buchimutugari akunya kungusana aba bandi kokuruma igagaiga onye no mugusii ari koire getambukiro bunekyo actually na butore konyoro murai wense kurwa soro gongorwa Gusii yes boigo ime tutambuka uchase county ya Kisii nigo ensemo yabamenyi kurwa ase ensemo ya Lyongera Ryogongera amalieta Kisii na makongware gotoka ime yebunge ya machoge chache county ya Kisii babete bagotogia egetambukiro kyumurai wense komochora oyo kabeire omokonyi mugabana we county eyo Josh Nyamongo Josh MAANGI buna omo high commissioner ase ense ya Buganda engana baliganiri boikirano roboti ni gorobete rukwaliganirwa na dipona asanya tengo rango na liya ya amenyi bensemi babete babateba Serikali yense ya Kenya nigegendrete gutinya obu amatebwaye amune chinse chesiko ayegama ega yomurai wense Dr. William Ruto kobachora egati ya ambassadors amanaba high commissioner bogo chigotenenera ense ya Kenya aso chinse ao nigo bona bamenyi kurwa sensemo yabo machoge chache imeye kenyoro kia gongera besokia na kogokera ogochorwa kwaye Josh MAANGI ase enchire yemo yokoba buno high commissioner gochia sense ya Buganda gangwa kabuyamano kabisa asengencho anyorete kerogeke tugusaba masaba tuobwata ase kenyoreke konya to sinyire nganga itore njena iraneri ngambu yamono asomone no ito igoro umanyanense okorukwa Ruto asogo toinyora toire kenyoro keiga umurai kerogo twarigiria matuka mange bago kwana nigo bamotogia MAANGI buna umurai bwerwete ase obokoreri bwaye agokire nande nere nyasawe ngambu yamono asingincha toinyoire aso mwesimi goito Josh MAANGI konyego to umatete ase kenyoreke ngantu na batwatigarayiga ekiagera umurai yoyo itwekera rengo nonyene kero konyatara abo burai no muntu gwate enkori ndabu niganchete abantu bamwabo na kenyoreke gima ekera gweta tari gokonyora gotige na bago go support ekiagera kero kwa mwera sire mechando yaye ono twegenire buna nyasawe itato yo atororeira amabera una nyorire kero geke na amanyire nga nyasawe tari gochikomotiga ekiagera no muntu kogende kanisa osaba chingaki echecho nigo bamogokera umurai wense Dr. William Ruto aseba mwakera ngambu yamono aso kumuyera MAANGI ase serikali yaye egetanga ni mbiamono asomora iyo ito Mr. William Ruto mbiamono ngwaje tegarita na ajitari tangani agatokorera kama bibere mbiamono asingincha toinyoreira mori mwana ominto Josh MAANGI amoire kero igere atokorera numurayo ito Ruto tigatomo baka asingincha atoinyoreire MAANGI enjera tware gosigikani na MAANGI na Ruto ase chikure enjera tware goitwa hakina bo twatemete nga bakase bagukwera na intu no tokobera hakini nya twagokire na agokire mona asingincho murai anyo atororeira amabera abamenyi abwe nigo bamosaba MAANGI boigo koenekianga ogoikiraniwa kwabeire ase gati ya magenderero anene sorogongorwe bono MAANGI esengencho oro yo minto nima ete no pareka mo bibera tori monto gotabataba binto no murai to mu mwanchaine ganya sako bwate sia kama ne kende gero to korera yarama yagota no murai to Josh MAANGI twagusabira amaya asa kubrae akubwate buya ogendere gutuinyura asa yari kwenya tiko bagukweba batakorera
aturigererie anyora asa teba inche bunendigerere tiga asa arabire nonya ne para igotore gesinga kara irane enseye anyerabi ekenyoro gieto kiabo machoge chache kigima gose gusiyonsi engima abo gotara oigwa maramiko y'abantu makyage n'abamiko batika gukwana manege ntotoganete kubasabarayi baito epari ya rosibu enyagitari ya rosibu kyare mibere tobone ebwata amarwaire aramange ekera turanyore ng'ibintu byonsi bikiranire ase ekenyoro gieto katorange I think ngantokonyeke asa abantu baratoke ase ekenyoro eke Ginkuripotire getaseni kia Ndizi TV korwa asebunge yabo machoge chache yugutukimiye kaunti ya Kisii elitalia ne dipon asanya Yake gima umanchu muriyeria ngaro chenga jobo egesa kukyomo pusi ekari kubwaterura sana ne serikali maka tuachire go cha sensemeli ya Buganda bono ekine kyorokererie kiyake gima tari maangi bieka no Nyam Vincent Kemosi oyo kabere omubunge omukoro o West Mugirango nigo boigo abaga kwegwa ekwirugo kwenda ase chinse cheisiko igo ne kyorokererie kiyanga tiga bona barayaba no ina asama bagali bagochikonyora ase chinse chiri cheisi kongo unamenya nga moto inyore kegima tigangu sumo gusiyo yomo olbwata amasakara ndoriko tanga bono bogesaku anguso yomo bwata amasakara bose babere elinde tone kinga eke no ni bodyguard bose personal assistants ukabe omuntu omanyete kegima mwabe mokore mere monere elinde tone kinga no intu abagusi twafeto gusuka bosio ikero kurigereria jobo nga ntwaro choro botirwa betero kubwatu kwanga akero kurigereria nga bali babere bakonyorera amabagase eserikali aneno asibiroge biye binene obotindo rwabatire kubatukwaroro kwaniki nga egesaku kiaba kalenjin nababe abayikoyo nabo bayire amabaga mange andoche bono iganga ogunchireria kwachakire kobororo yes ogunchukire kwachake kobaroro irinde kwene kinga ebisaku binde boigo ngoso igutore ime ase enchera iyo kwene kinga twabere tokogendereria egesaku kyomugusi anemono ase okonyora amagendro nabo yokonyora ebirogo bya kisiasa twabere tokwemurunga ninga KERUBO iga ntoli koinyorwa twabere tokoranga nonyena ase serikali ya Kenya kwanza abantu baroro babere bakonyorera amabaga una babechate babere bakonyora libaga ase serikali enene ababo director purity gari olile director ya bomasigo nga egesa kukyomugusi inkera abagekwebwa na intukuru wega se warogongorwa busi ndobete tokogokera egetambukire ikyo kengima ngizo tabanga omugusi negetinginye ekengaini ntunto likobera nsemo yemo tokuna twakunaga so that biko samba moina twabato twaira na moina anakiye kwene kinga noini ntu abagusi wagero kule chiserikali chonsi chabere chiko baroro mugusi tanya kobaga gotigwa isiko ase ensemo yo kwene kinga obeire ase serikali ngote matele tuaga ase gitike ni matenga onyendira irabe kuira abantu mbali babacha goso onyendi bono ruto irire ntumaite buna tokwaga ntumaite buna tokwerigeria kyanga koroga gusiga iganaro bagendera tole ekero mwanchu murigeria timeti jobo ngobete gokorora eki gyakorekanete igoro umuga nayo royomo oyoro munyanabi mati gusino meta abanyanabi abanyanabi mbali bakore ibintu biri aba begesunje ntubaroche ntubamaite kindi maite marieta rene lakini ntumaite mbaro nase binyoro umuga koyo oyikire osiriri obogima bwaye akore nokoranga asabana baye tarabaga kubabwati birande egayikira bona abanyakenyoro ababere bakwanga kokora umusangirekano boko mwenya kurinde okungusana nangore kware ngororo igoro yendimiro lakini ekayane kigwanga ekigambiro kya rurogo chikanga bona mangana yekigambiro twa yendimiro twagambire kyabano tobayelibaga morusio mogako yasengendu mwene kinga ngomwene mole nagoira nase kenyoro batebanga ntuyaya ntuna Kristo oike binte bibibe bigo sambwa ndundogo swase nyombelia
actually mugako yobere gakoba asingendu aso mwaka oyomo nemitinye 5 nemo ataraba gakoenigwa kwendeli tukore goronga abarandi ambabete bagoikana na sinse mochiri bakaba bagusamba ibintu biri irinde kwa abanya kenyoro ribagali yoko mwene ndebe turaso sinse mo yakabiri studio aturanyora ngo robot ururu buna rwabetero kwaliganirwa nere ambesi Josephat Gweta ni mwaka oyo manene usubo no magiga yogosira kwayo mugaka Addison Magero machuke kurwa sekenyero kebo mwancha nigo eya mate yaye yenyere ko bagwetera chinga kichinkongu chinga kyumubere oyo genda tukobo gutigara sengendu asekeri kyabeire no kongusana na igoro yendemero ngenje yagera bamenyo ubone mubu mwana yembu aho netigwe ujure mukamu muroye ole mukamu murominto Karabuga onigwa bwa ndiwe njere tutamanye ekero mwaka igangangole twale ko mojeri nkamwira ninje mojeri nkataka kumanyanga nkia koretwa na ndi nkolete amkolete buo muga kanjila kiriko mu ekagara nkamanyanga sababu nere gatimabo ekagara nkamwira ni una na mwira ni kalika chiyo pito kaja kama ngana tukasoe bina kire somo hadi bogadi one kodi ya dote kwende noti yoko ni mwaka arakwikina KERUBO kega igetango kende boigo igikereire ugotaini gwa kwaye nyagosira Addison Magero machuki nekeringa goikera ogoko kwaye nigo arenge omonyanabi na boigo omubwene bwe kenyeji engana boigo yanyarire ko bage kogosereria ababwatana bamenye be kenyorekyo kubeka emerobelyo bene elindanyare ko baga kwenigwa Ekena kikiri ritko ria rero abaterere kanisa ye Adventista ise yo Pastor David Onchari bwe district yo mwobo banyara ko bagwikirana asinga ya Addison asekerenga kyogo samba ebintu biria arenga ko bagutumia anana chingaki aregokora obonyanabi bwaye lakini rero rituko abanyakenyoro n'abantu bande baitu bekenyoreke omugaka Addison Machuki bono ngo chikore ntwarache ko ni buri tukori aramis ale tu aramisi ai nugudi tukori cyuma one step ye mukigwa seri tukori rero aba pastor barega iga bakire bace gusaba basambe bintebi bya toete gwasi one igodi tukori rero no turega abuna abanyakenyoro tusambe bintebyo naryo mwako gocha koenigwa tomane nchere ere ngororo ibintebyo gusambu umwaka nakatumire no murwaria buye byenyeje Wana gara ko bitumia kwenye yegire ngasi atagete ko bikana usabirushi na reto mundaka yemete yarengo wane bintu bisigaritene ibire nyumba Korenga na Pastor David Onchari nigo watabire getambukiro ekyo kyogo samba ebintebyo ngechikobwe kwena na obosibore bukogendera amone morobeli yoko mwenya echinga kibono ekegambero boigo kenyale kobwe kwena na obosibore ku morobeli nyekonyare koba kogendera Aga yana igo muriro noro gendera te kuyororo tali oko kimakusudi ni ntutwayo tongia nchamo n'abalisi abatoni nabarabo abalisi bana borogongoro nabonte togote abantu baminto nganya saye kuye kanero gokonya abantu bamutamere chingurwe chiabirecha abantu kubekerwa amariogo abantu gokonywa abantu daktari wa kienyeji byaituru ne chingaki Yesu kuye kanero gokonya abantu igogo samba gwaiteiga Noko beke kemanyereringa omuntu utaita gakonyeka aenda ase Yesu mwanya abantu takonyara gakone mwanya abantu nde gobono gwetera ase ke twakolire nabolirie na kuna into morandia nga muitaberane nga Yesu na rora atokonye Egetambukiro ekyo kyo gusamba ebintebyo byobonyanabi nigo bono kenyere ko bage kwena nari bagali nene nobole mu oboikira no gochiase abamenyi bekenyorekyo ngamba chiko bakobwatanana asekerenga gyo kumwenya nyagusira Addison Magero litko lyejoma Kuripatiri kataseni kia Ndizi TV kurwa ekenyoro kia mwanchike kutoka imeya ewodi ya Bomorenda constituency ya Bonchari county ya Kisii Eritana Josephat Hamisi Tijobo nga ngwege nora abanyagitari abekien nyaji gose abanyanabi na abanyanabi aba mate kubatinchira kiyo ko baegena okwegena koro kuna bokwegena ngambaro lakini rende okwegena ebintu bakora abwaro korandusi yake okwegena ngamba unchireli obugima bwa
ya ekiagera maetege ndote beranga abanyanabi aba tindi nakwege nabarobu ase oboime ekiagera abange babo chinyumba bamenyete ni chinyumba chire chingo tu chinyumba otaga ni komenye ime kulinde bagotabya abantu nga ntuba konye monyore egari naenda amaruire bakorwali na marwara ta ntoraro kurwali nyamoreo amaruire bakorwalia iganga amaruire alianga ngenyuma onye gebunigete nazo koletamo onye abana bao bangire kwende skuru nko na tore nyota igo maruire bakorwalia tali maruire nkoranga na maruire boli nebintu gete bakorarigereria noje bitali maruire abafata banga onye tubwati umwanchi ikira bango bakonya enyome yibagukwanira barabwa abanyene mbabwati nyome yo ko gwasimora iga bagatebya noroche jirani eri yago ine ara yago kolire abange babo nigo bali nekerenga gyogwetani abantu asenkoranga tali gintu kiya ti abantu babinyo ikiagera ayuna mangana akaberege koro bono chikanisa chiachire bono tiga abantu bali gyobo obokonyi kurwa ase kanisa nabo kuri obokonyi kurwa ase abamanyi bali barabe bakonya boigo gwekonya gwetanga kurwa ase emechando ya kebongo kerwa tore stress genda noena ase omuntu kurwe psychologist mbama ete chinchira barabe bakwa obosemia noenaye obego kwene kinga noe onye tobwati besa genda noena omuntu obwate obumanyi igoro yo butumike kibesa ntubwati consultant kibesa posa abantu baberwe nikirenga gite ose umuntu nare ore ange usanga nakirenga kyorabe gukurwa aso butaka igumunya nabi tawo konya koba umunda mpara konyaranga bagusiara amache chinza cya mambe baira amache bagwana ebyasara eduka yago siarira saa 11 cya mambe ci customer buno koigoraiga akonyaranga chikorowe kana roja manyanga onye to gukwanira ci customer cya obiya onye to kunyara konye ebintu ebiya to gutwara customer mucho si arama acha unorasia moncho Ndizi TV onye kubata hoteli kawo jagwa si arama bere chiza chia mambi gaika kachunguze rosi endagire ya hoteli tikakubika echaya mache tatakuwamanya ko yaolinga ne faida okoliya rosi agachaga tikiniga chi customer nali chigo chomete no rosi chae tikine ocha tebi customer nga egekombe kiga 50 actually nabago itabera ko sokia 50 bobeli ikana bakoranga 50 ega kiaro na beisa ina mabera ya na beisa ine sukari ya endo ndonga inenga siara mache bogeka kinoji na frete no tebinga abantu abange babere bakoba abataka kigima no nyanga kubwa obonda buli bale kuligia sengencho niga abange konyoranga akoni akamoli kalikaye okoba chibesa uchaso muganga otugachingo ko maito umuganga oteingarete ngoko embaliri hate ya bulu chitaiyo bono konyoranga asengencho tabugati inkina akore bono ligichibesa gete bono enda na wachi nende kwali koni akamboli kalikao watugire miaka igabanta abange babere bakoba abataka asengencho kwegena abanyanabi aba eki anaende babere ko ekinyomo kyabunikire umusacha naroyomo umusubati oye akaenda asumunyanabi atenga rera kali kwira kibesa isiko bono ngakina chenkole bose akoleta chionsi umubekerere mesa bona na bota eteigo akaiwa kalioko gete bonekera wakali ubisi bakoragera akalituke bono akabaga gosabu endagere kuruchikoni akasiara kali maito mugako yakabali lichara mugako ye likali kurara getanda akachaka sonyaro orara ojakole bintu bire maunchurane igo ebintu bindo ranyolenga kwabero sali nyomo ya sigo monchumiro Ndizi TV yatobe maiso nabo yonto basa koba toko ngainwa tari abanyanabi boka mbaro naende na barabo bakongaino nga njutogo sabero golegari njutogo sabero onyole kibesa kinyingi none bukungo tebere nga onye to koragasi to koragera ngayo sabero chakogolegari actually kuneke ene kigima tiga abantu babe mbakongaino none chikanisa nchiro anyolenga chiabire cyubulimo ego tubasa kongaino kabe maiso none buku yao soma ebuku yao emanyere kene kero aroro bekali runseri yago sabake gima egena nyasaye naende kolegasi yago nomukia bikaraza nyumba kali nganche bono nasabere tu aninche nyolegasi ninche
egasi tokonyora utarieti mundu tagucha guikaransa nyumba gari agwakire siminge gasi neregaiga oikoko ngonde chi obese oikotu arama sakara elindo maikonyori gasi taliwa. Yes. Monchomere Ndizi TV na toika watayi na kwenda usangana intwe kerengeli kiao ande onsi asole ime yorogongorwa Gusii ense ya Kenya na boigo ase chinse chisiko ase kusangana intwe na boigo gwetera senchera ya Facebook Ndizi TV News Digital ense ma YouTube Ndizi TV News na boigo namba yetu ya SMS 0792192834 ase ndo chinga mbale babere waswa ime yomorobere bwensa kia Teresa ke muntu atenga bwakire buya job na FRIDAH kurwa muranga no inde na ine amo noche Jared Oyungi agateba koru Nyankororo ime yomorobere obwakire Kisii Biofarm agateba well educative from Nyakoe Joash Ondimu kawaida ime yomorobere wensa kia kurwa Getare Girls watching live. Kevin Nyamweya from Kilgoris niko ndani kama kawaida. Mystical Fred Moga agatebanga from Nyakenyo Misia Secondary agatebanga no toramo hadi mwisho. Kijana mtulivu agatebanga good morning from Nyatie kombia mona sana Edwin Omwenga kuranya managunya gukubo gisange present watching live akerondo chenga Rose Michemo kuro Nairobi pipeline agatebanga nero mungine Del Monte na Habi Naftali Onyango atanga amashabiki onsi Ndizi TV pamoja mbako mwelio. Wegondoche Josephat Omwega a password atwa good morning from Tika Massive Moseti Innocent Kabande Sokoro pamoja from Rikenye Village Nyamira County Kefanyaribo kurwa bobasi Bonyakama Esani Catholic ndani hadi mwisho Grace Ongwenyi kurukijauri following. Kefanyaribo iwasamire Samson Migosia Yera kurachinsemo chirichia mara ni boda agatebanga ensemeri ya mature stage kondani Samuel Ntabo korwa KERUBO Matundura cultural following Edwin Matagaro Brown Nchari agatebanga nikiwa estates of Nyariacho the capital city of Nyamira County Nikotionda. Ritunda Green from Karen following live Joshua Mbuya Tirimba pamoja kurwa Nairobi Ruben Center na my wife Doroka KERUBO na my beloved son Carl Thorina Tirimba ndoche Samson Ongawa tenga pamoja wakire Dennis Kamari kurwa Kiondoso following Tom Mosomi kurwa Bumabacho Nyaigwa Nyamira County wakire buya Tom Mosomi. Kerondo chenga ekiongozi Stefania Onserio agatabanga kurwalia na Bonchari mark me present with Honorable Okendi Jonah Ondieki Dan kiongozi Dalmas Kebati lab technician Lazarus Omari Msurengia Malaika Mfalme Amenya Baswiti agatebanga wakondani wote Jared Orure Maturete atanga following from Nyachichi Secondary na baigo omoigwa wabakinami agatabanga no alime yomorobelio Kerondo chenga Virginia Geslin agatabanga live from Qatar mbiamana sana Evans Nyaveri agatabanga niko ndani kutoka Nyamira. Monchomere Ndizi TV bunatoyote binga ime yomoroberio obwensa kiali tuko lieti chigatato nigo bunabotambe toko batoko sanga nabageni baito anene mono asto kumolekera amangana arengete chisemi asemambi ya torachigo sanga nere Mugambi Dr. Mugambi Muinami oyole omo lecturer as University ya Catholic University as Arabia usangana intwe igoro yechinchira au torabe tokoleta osemeria asabana abakurwa sechinka chitari kwenyara sebo igotarekera na abo entunda yakabere atatete kwanda maiga yomutimo koyo torabe tokosoa ase ensemo yokomorekera ayaire obolito ase amagazeti ase bunabotambe na binkobaira gwetera ase gazeti ya The Standard anancha sensemo ya nemi mbegingo kubaira ase gazeti ya Daily Nation elinde tumolikire nare yabalikibe gazeti yo bairo bolito ase litko lialero ngwenda turasa umutimo komo kekolinde tukwirana ntuirane na magazeti tokomanyia na ralia ya aire obolito lituko lialero.
Gusii. Ngatebyu en corona masawona ba gamatebyo kongini create kemo igongo tige gasinji ko korra abantu ba usko ga matko makego en goraga kini bi ingatkini uchi promotion ibire at once ngara karanza da bagaka ngo babolina ine umwaka ulia erongnere kware kubekanisha ati negoti egoroto kyabeire bune mamba kurubosiga inkya na mokao ndoje nabwate kirabakinye abade bikoroto ebinye nabwate elinda guchire kanisa ayetoli guchikanisa igara tubwati yanga tubwati gekoroto ninki ateba abagaka bange bamanyiti lakini ekeruto itona tukanyorana abangina na aboge kubwa abagaka onyuma atemaja we bwate buja ono bugega ono bwacha to basa ukango bugimanga niko bokocha kuchaka nege turi rike gocha kubwa kurwe getunu ngoro ngabono bugimati gabo chake bwa mugusu ngabono ngecha esubiye irere oso ere nyonga kwa mwaka wangeke kabumbo goli bunomo na data ine kiri kutukana manya korota na narudire nyabetone na yani ajande gitate segete na tabukaiga na nyora mpurende irimugete ngana amorra na nyora na mpurende nyabeta Gento tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabaku nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period Nigita seni kya Ndizi TV nigotwatubire merongebere Max tarikisano na isato no kweni wakwaye nukurabeli tukuria ijuma tarikisano na isato mutinyu gatatu umwakuyiga gwitibibire na merongebere umwana ataraike myaka 5 mutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuria ijuma chinsebere cyabutuko
no moiroroye ritukuria Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chia mugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao. Ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoka miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo cyo tumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira setu kayabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kuruchinsamo cha Kisii kogenda Kisumu asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi migwetara namba chabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri gurirense agerera Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amoneria ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo ikoba gokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale nakonye cyanga cya KMTC egatiyo bokorera ibonde ubunge nikoba gutuka asamagacho abaraka building imeyumu cyo Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagari okumenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndubwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndubwate chikosi chinde buna CCTV technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndubwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene bengi ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda Yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba Entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba Entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigo ganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Enyagitari ya The Aga Khan Medical Center meyomo cyo Kisii igihugu kwaliganya tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu kinsamo kiri kanisa ya ACK St. Philip's imeyomo cy'ubo songo ninjubo merane amana baringole bo burire bwendigo onye yamate yawo ke bwato mugano bw'abantu babiri bagotora umucando bwendigo wabiri gogotwara umucando bwo gwetia maje gusoko genda haja ayenuba te myaka 50 go chigoro
watomo chando bwa manyinga wa kaigoro use ogutawe sigara okogenda haja ryuka amanyinga ase eacha yago use gutwara burire bwa sukari nonyayo bwato mubero murutogose obesity nechi tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu iririmanyekana na World Kidney Day asamange akesi gutras chinamba 0722203622 kose 0733637566. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukora yubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwegirule asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Anchumulilia Ndizi TV ngokwalia nebene ase ntunda yende ime ijomoroberi obwensakia ase kolende kukonyolinga nigoli tuko lyamambia litiko chitariki 14 omotyenyo gatatu mwaka w'ekirubere nemerongo ebere nainye niko torabe togochengera lituko lyenyigo ime yense icho ya Kenya naboigo chinse au chitonchoka naine ase enyagitari ya Aga Khan Medical Center county ya Kisii babeire bakwalia ni bene enchira ya bene yogo chengera naye litukeli nabo kwirania okoboko gochia ase abagusi abutwa bitiko basira ase amatuka mange ase bakabwate a free medical camp ase abantu morache mukolingoli gwa ase mutali gwa kana kende enigo erabe ase ensemeria ya St Philip's SK ime yomochie Kisii ase abamenyi ebensemo ya Gusii nabo igo barabaraikirana ase nsemeyo nabo okoba gokolingoli gwa onye kwabere gotwara oboroire bwenyigo amatuko akorumaega nabo igo onye kobwate obokongu anemono ekero okwenda haja eli enke nabo igo bale babwate pressure ya maroire boigo bali bagwa bakunywa etumba tobo igo babere bakwalingwa ensemeyo nabo igo bali bakonyora ngamba bwate amanyinga ekero bakwenda gwekonya ase haja enke babere bagosaba wikirana ase nsebo igo bwate diabetes na boigo obesity na mwabere mugosaba mwebo wikirana ase nsemeli elini mumukuligerirwa ase ensemo yomo chando oyo bwenyigo ase igo abantu bonsi mwabere mukwalianirwa andonsi ase mototengerete emambia rero ase litkolia mambia ase omorobelio oyo areganirie nenyagita
nyagitari agakan elinde memukolirwa asingencho obochenu bwao ningana yengencho amarire bunaya yenyigo nigo bwenderete olirwa kere mapema bwango elinanyo ko bwato mochando obeko kolirwa na kolingolirwa inde kwene kinga nkonyorere okobwenigwa kwa bwango byake gemaigo mwancho muri kwa bere go kwaliona vene wetera ase nyagitari ya agakane elindo bego kwenyorera obokoreri bwabo sambye mano sana simaganeta ko bwati umurubiri w'ENSAKIA bono mambya kertoganeta gusanga na inwe akatete ko so ase ntunda ya kabere na bego kumurikira ensemeli ya magazeti umwancho muri redingo gukwira ya masemo oika egazeti ya Daily Nation page nentangani kerondo chinga na mangana manga murikire ase page yo chinga kindo chinga asensemeli ya Senate egikaro kyabeteke okarikana abuli tukoli goroni go babere bagutuguterale chi proposal ekichabete cyokoletwa na bali bare abake ase serikali keroba ene kiringa ni go bono lichikelira bali gwetigwa bene gusinigo lirachi ebile yera chikoba lichiko ekeronga abakoli emirimo baragendere ko nachwa kibesa cy'umurubiri bw'ubwaga kibwe kinyumba cy'eligolirinsi asekerengo keyemo nukta isano igoro yemya ngane yonto chiko yumurikira asobe meke trabetoko wigora page ya 5 na kabere Kwaigo mwanchu muriria ase page yentangani nigo emurikirete ngakibono ekigambero kyabere kegotenenia kibesa ana baigo chi parcel chendemero echo kire emyeyemo na isano nemo habakoreri wekigali 12 na baigo kibesa echo cyarenge cy'umu land registrar ime yensemeli yatika chingaki obo tukibagendete gukorikana nekyumbekeri yokorwania obokurumi EACC ekerono chenga land registrar serieta Nyakundi Mecha Felix ekero babete bagokora obo tukigo se kyombekeri ya EACC babete bagokora obo tuki nabaigo konalia 4.6 million asenka yaye echo cyabere kigoterenego bakorera bwe kigali cya 12 cyabere kigoterenego mwanchi muri ndo kikoyigora page ya 5 na limo nabaigo kumurikira engane yo asoboime waiga se page y'entangani nego emurikirite na kyogo chika kwabere gukorwegwa korwa asabanyanyimbo ime ya Kiambu woteneni agosekoyana na notice ya matuko 5 na bere ase omonyene kampuni yokabere omugavana Ogatundu Ngegi Muigai elinde ko tenenia oendemiro yaye asibane kiriko rastinse muhichatika nganigo ata ayenyorete asenchera etali enyekerano ndichikumarikira ase page ya 5 na 3 astorabe tokoligerelia asobe me page ntangani boygone mulikirete ngakibono Msalem Davadi abereka wesoke bene naboigo koerera asoboime ningi kyagerete bakaimukia egetambukiro kyogochora omaraibiki amagia ODM Raila Odinga ase ukuranirire kirogo kyobonyakirogo ase chinse cyobomo bwa Afrika epeji ya 4 naboige ya 5 ni mulikirete ingane iyo sensemende nindo chenga ningense ya Kenya bona yatenenili okoira abanyanyembo ase chinsemo chirikia Haiti magigayo prime minister go korizaini gosegwetiya emeremo ase chinsemecho gomanchumurire antu chikoba to kumurikira engane iyo asobe mekera tarabe to koigora page ya kabere ainaro aire obolito ase gazeti ya Daily Nation page nentangani tugosuka bosio goika ase page ya The Standard nigo page entangani emorekerete engana erengete chisegi kire ase ense ya Haiti ase bono iga omuraibwense are ansama tabekani omuraibwense Dr. William Ruto bono tamayetinga ninkia gokora ase ngencho nigo ense ya Amerika yabirige korwa chibirioni emeronge nenemo ase ogosira Kenya elinde kwene kinga yabeire gigotuma abanyanyimbo ase ense ya Haiti ase kolende amaboli na linga nchira kieye torachi kwene kinga obolendi bose obosera bwabamenyi bose abanyanyimbo baraba otumwa ase ensemo ya Haiti mbachi gotwara obolemu bolibo ikera na senseme nende amagimabo ngai arachi koba ekero barachi kwenda ase ense yo storochinga ase page entangani
enchangani eyu nigo omurai bwense Dr. William Ruto aotebanga nigo ebirero byabamenyi bensemo ya Haiti byabere bikomoikera naende ekuneke kogeranga arochenga goika atume abanyanyimbo ase ense ya Haiti oigo ase page ya The Standard page enchangani nigo omurai bwobomo bwa Azimio Raila Odinga nigo egotebekananga nigo egachia barai anene mono kurwa asobo mubulia babere bakwira na maega igoro yobochori ase ekiama kia ODM ase boigo epeje gatane kumulekera igoro yechi county kira chikonyora chibilioni 50 inse ya chiri babere bakonyora ase boigo egokwanira igoro ya ensemo bose etimu eli ya Leopards ejuera chiko chengera emiaka 50 nemo maiga yogo chaki waboigo nigotoroche ase page eyu enchangani egokwanira igoro yoko nacho wekina kuganiri gokorwa litkolia lero ase oyo umukagirwa monene ase amamocho yoko moita Monica Kimani ara chikomanyanga ngaki era chikoba igoro yaya nabo kumachikumanya igoro yobo na chibwe bina lichuko liarero asebo yokwanira igoro yobo kongu bore ase ewizara yobo chenu asigati yabakoli emirimo babere bakorwa eira wochia kwenda asomogero toskeboso ikase page ya kabere ni gobono Joey Irungu oyoro mukagerwa omonene ase amamocho yokomoita Monica Kimani ara chikomanyanga ekina kiaye lituko liarero ase torochinga nigo enka ya Monica Kimani ase bono iga egotebanga ensemo yenka yaye abana bamwabo bagotebanga tiga abega kobekerwa egesibo egetindi abega kwirige tambokero egetindi asekolende ensemo ya baibuli baye babere bagosabanga tiga kimomororere amabera nonyanga mokomwa nonyanga kwebekerwa okonacho konene kolende tiga arorerwe amabera toskebosio goika ase page ya gatatu ningekwanira igoro yomobisa ase wizara yechindemero oyobete gakobwatwa namamocho yobokurumi ase akomochigwa nabo igo kagerwa nigo aberega kora obokurumi ase nchira enene kigima ase mukagerwa yo ase amarieta nyakundi nigo abete gakobekerwa nabo egati yechi benki chiaye chiabete chikorasie kwa asegeka elinde kwena naliba gali abene asokorobotuki asenge elinde komanyanga ngai abete gakorusia egati yamali abwate gwetania emia eyemo imeyense cyo Kenya asebo igo abo bisa bekyombekerie kumulekera nabo igo tuka obotuki kia ESCC babete bawekera nabwoye nakonyora chimilioni inye nuguta ibere na isan chimilioni inye nuguta emerongo ebere na isano nemo echibabete bako obwata eline kwena libagali abene liokora obotuke boigo nigabete gagotoka kabwate chigali 15 na ibere chigali chinkendu engane yabetege ko ene kinga mbabwate ababusabwa bekyombege utuka obo kurumi bakaranga nigo babere bagotwara chitangu nere na bigono nigo baracho gukora obo tukiweme erinde komanyanga ngai abetega konyora enibo eye yonsi toskebose goika ase page ya kane ayiwe kumulekera igoro yabakoli emeremo ase egetago kyobo chenu abo babeire bakogosereria omugiro engana bono era chikoira ni maega egetambuko rya serikali yokwene kinga abakenya bonsi nkonyora bali obokoleri ase ewizara yobo chenu ase bono gaturo chinga guikira abono igawetera asumuri bwe serikali wekene kinga abakoli kwene kinga abakenya babero konyora abokoleri ase wizara bochenu bwabero wekira nagwetera ase miroberi yunigo guikira bono iga abanyagitari
abanyagitari chiribu kianda timia isano na isato emerongo etano netatu na abatano babeire bakulikwa inse yo moroberio yo asekolende gwikira bono iga elinde gwikirania okugania gweserekali bose okugania wekyombekeli kyobo chenu ensengi makiganetinga abanyagitari chiribu emerongo etano babakulikwa elinde kwene kinga babere wikirania ekerengo kilikebekire eline kone kinga obochenu bwabere wikiraniwa ase oboikiranu nigo boigo toska bose peji ya gatano nigo chikaunti chabere chikonyora ogwakwa okonene maega yogo taikiraniwa okugani kwabo okwewa chibirioni gwetania chimia inye echiwabete bago sababono engane nigo erachi kone kinga chikaunti njirigo chikonyora chibese chiwabete bago saba ase omwaka oyo bwenibo obwechiribu ibere chiribu ibere nemerongo ibere nainye goika omwaka chirubere nemerongo ebere na isano tuskebosoika ase peji ya gatano nemonige ukwanira igoro yabamanyi igoro yobolendi nigo bono babere otwara obwobone chitangu igoro yechinchira abakenya abalora chikurwana ase enseme yo barabanya nyimbo barachikwene kinga mbuya bale mbachi bakotanga security concerns na chibabere bagotwara igoro yabalia barachikogenda kurwana ase enseria ya Haiti ase twabetiri igoro omorai wenseme yo Henry abete gagwe tigia emere mobono engana kwene kinga nigo bono ensi ya Kenya ere bono ase amatabekani kwene kinga ngotomatora abanyanyimbo baito bose nigo togotiga ko batoma toskebosoika ase peji ya gatano na kabere nigo egokwanira igoro ye kiama kia ODM na UDA ase nchera inkie kwene kinga kiama kia ODM na UDA bono mbali go baracho twara chitangu ase obochori bwabo astobe tokoranga nigo bono igati ye byame bibono byabere kutwara obokongu anelmono asochor abarai aba ase kiama ekyo toskebosio goika ase peji ya kianda epeji ya kianda nigo tabanga nigo bono ebunge ye senate erachi kumanyia omukonyu mugavana we county ya Kisii monda igoro yenchera barachi kwene kinga babeire bakunacha igoro yamamocho abekire bosio bwe bunge eyo ase ewiki ase igo inse yamatuko abere atigarite nigo bono monda arachikomanya ekene igoro yokunacha okwewe kiama omwancho muri Ndizi TV ase page ya kianda nongo ikira omwali boko molekira egazeti ya The Standard asikolenda nyotete kwemanya amange anamono aya molekira ase gazeti ya The Standard naboko igorera egazeti ya The Standard obo kwemanya amange ase oboikirano ngo molekira egazeti ya Daily Nation asobo ime page ne akabira sendo cy'umuriki gazeti yo amurikirete naki aborokiwa abakorokorwa ase skuru y'abamuranya Nyahururu babeire bakumirana elinde kumurikira ngakyo bokoreri bwabo babeire kurwa gatiganete kurwa ase skuru yo aborokiwa kurwa aso mwaka wiliwe ya mochimikianda 52 na ibere weko mwaka wiliwe ya mochimikianda 53 no yomo babeire bagutwara igikaro ase ntunda ya gatatu abayigo kumurikira nka kyobugima bwabo bwabere bokoba magega yo basoka kurwa ase skuru y'abamura ya Nyahururu bayiga se page yo yakabere nigo emurikirete nakibono ogwetigia emirimo como Prime Minister Ariel Henry akwabere gukoirania magega okogenda kwa banyanyimbo kurwa asense ya Kenya goika asense ya Caribbean ekero babere bakwanike nga serikali konyara ya bere kubwatira na kwanike akoralia bene nga abanyanyimbeli bwe momba chigwikira na sense mochichi ya Haiti erinda kwanike omorembe asichinse mechikara banikira
onye prime minister yo tago to kororo igo obokoreri obumbo chikuba gukora atene na asegeka aboikana inde babeire bagwanchirana na kibara bagotuma abanyanyimbo ase chinsemeyo epeji ya gatatu nigo emurikirete na kibona sensemeria ABNB na kibono babeire bagotugutarare engana yo kobeka chikamera asikera sese chinyombe chekero omontatarira sensemeyo ekero babere bakwaneke ngakero yo mona bwate busubuli bwo gukora amanganaye ekero banekiri nga wochakira chitariki 30 omutenyi okane nigo chikamera kirabe kikubekwa sensemo ya kitchen nabo igo sitting room iga sensemo liyo borara nabo igo bathroom osasa igali sogo esibilia chikamera cha CCTV nchigo chigotoka iga neli chikolia bereli gwetigwa asabantu bali barabe bagokombwa chinsemo chicha ABNB nabo iga sense page ya gatatu nige mulikeretenga kibano musibati yomo agendete kuyumya magega yogo tuguta abana baye bose yokoenya abana baye ababete bagwitwa naise asensemeri ya Silbert me county ya Bomet nigane egose nigo muri kibega ziti ya muri kirete nakyo musana kwa bete gokwene kigwa egaikera isaba nabo oita abana baye babere eyamate ya moyo mwana nabo igo omokori imirimo ase enyumba yabo igo manchi muri gutaka kumanya mange enyorere gazeti yabo ya Daily Nation page ne ya gatatu page ya kaneni ge murekerete na kibono Salim David yabereka weso kebene nabo igo gukwanira ningi kirerete bagayikirana ogwanchirana goko Raila Odinga okoboko asogo chikorwanira ekerubo kia EU gukwana niga nekirenga ngosiningo muri kibegazeti ya muri tenga nigo baruchinga Raila na bwato bumanyi bwekerengo kigoro na ndeni garachi ko represent aba Kenya asichinsi kiri chobomo wa Africa ego gotaka korikereria mangi page ya kanene ya gatano ni murikerete page ya gatano na limoni ge murikerete na kibono ekegambero kyabereke goteneni abokoreri asensemeri ye land registrar Felix Mechanya Kundi oyole land registrar asensemeri yatika ekero wenya bibwa betebo gokorekana asenka yaye akaba kagotokikana kabwate chivesa 4.6 million nabo igo se obokoreri ababere bugotenane na so butumiki wechigali chaye 15 naibere nabo igo asensemeri yobolemo abere gakwenyorera kulingana muri kibegazeti ni gakwanikya nga nigo Felix abere gakwanyorera Maria yo se enchera etali nyikira nuchinga ki obotuki bogendrete gokorekana elinde kwanikya obwene wingane yo se page ya gatano na kabere nigo emurikirete nakibono ege karoke beteke gokorekana asensemeri ye Senate chinga ki ase balibara bake asensemeri ye Senate babeta bakobeka chi proposal nga amonchirelio abega gokorekana asuko na chwa enengo yabakori emeremo ekera abaseneta abubara abangi babeta bagwetia nga tiga omurubeli obubwa gachibwe chinyomba chirigorire nsekegima nabo igochingia obega kogendera ase abakori emeremo barabe bakona chwa enengo yabasekerengo kiyemo nukta isano igoro yemego gotaka kwemanya mange page ne ya gatano na kabere asense meyo egazeti ya Daily Nation page ya gatano na gatatu nigo emurikirete nga kibono ekigambero kiarurogo chika asamatuko 52 ngabanyanyimbo be county ya Kiambu babe bagotenenia endemero ayo yabere yeko oseyo oyo kabeire omubunge ngegi Muigai abekagoterendo botagendera koba nendemereyo akubwatikana nganiga betega konyorera endemere yasinchera etalinkano ngegi Muigai ni gale cousin ocha aseyo kabero muraiwense Uhuru Kenyatta sensemeri yatikani gabetega konyorera endemere yechieka chiminye emerongene na isato mancho muligereria nkomanyigwa nga omogeni tobereka gwikirana ase studio ndabunongo ikira omoeli obwa magazeti yeli tukolia rero ase gazeti ya Daily Nation antete mbatike ase
asa magokaye jobo ekero barabi bagotoretera omogeni to ase studio na bigo gukwanira amang'ana ao ayo aringete chisemi.